Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-8 untuk mempelajari ayat dan hikmah dari surah Thaha. Dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, insya-Allah kita akan membaca ayat 53 sehingga ayat 56, dan seperti biasa, sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya, juga nota tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dalam majelis ilmu ini seperti biasa, jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan, ada apa-apa soalan yang berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan boleh buka mikrofon dan terus bertanya tanpa perlu menunggu masa di akhir pertemuan nanti. Artinya soalan boleh tuan-tuan dan puan-puan terus tanyakan melalui mikrofon yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan atau ditulis dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini. Jika tuan-tuan dan puan-puan dah sedia, mari kita mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Thaha masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, di mana tema utama dari surah Thaha adalah menyebarkan dakwah dengan penuh kesabaran. Dan Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Thaha banyak memberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa. Dan itu adalah isi kandungan kedua dari surah Thaha ini, di mana pada ayat-ayat yang kita akan baca dalam majlis ilmu kita di petang hari ini masuk dalam isi kandungan yang kedua, yang mula dari ayat yang ke-9 sehingga ayat yang ke-98, di mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada kita tentang pengajaran dakwah dari kisah Nabi Musa alaihi salam. Ini ayat-ayat yang akan kita baca di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Di antara perkara yang kita akan perincikan di dalam ayat-ayat ini adalah apa maksud dari ulin nuha yang diterjemahkan di dalam ayat ini dengan maksud orang-orang yang berakal. Lalu apa beza antara ulin nuha dengan ulil albab yang juga diterjemahkan dengan maksud orang-orang yang berakal? Atau pada ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala sebutkan ulil absar yang juga seringkali diterjemahkan dengan maksud yang sama, yaitu orang-orang yang berakal. Apa beza antara ulin nuha, ulil albab dengan ulil absar? Kemudian juga di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang kuasa Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah sebutkan di antaranya adalah Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita manusia dari tanah. Adakah betul kita manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dari tanah? Bukankah bentuk kejadian manusia sekarang kita ketahui bukan dibentuk dari tanah? Bukan Allah Subhanahu wa taala ambil tanah kemudian reka bentuk kita
dan tiupkan nyawa pada kita lalu bertukar menjadi manusia. Tentu proses kejadian manusia sekarang kita ketahui bukan dibentuk dari tanah yang kemudian ditiupkan padanya ruh. Perkara yang ketiga yang insyaAllah kita akan perincikan di dalam ayat-ayat ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala tengah menceritakan kepada kita tentang Nabi Musa dan Fir'aun. Kenapa tiba-tiba di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kisah Fir'aun ataupun perbualan yang terjadi antara Nabi Musa dengan Fir'aun menjadi satu berita yang kita perlu mengambil pengajaran darinya. Maknanya, kenapa Allah berpindah dari satu topik ketika dalam ayat sebelumnya Allah tengah menceritakan kepada kita tentang perbualan antara Nabi Musa dengan Nabi Harun. Tapi kenapa tiba-tiba di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala pula kemudian berfirman kepada kita, kepada tuan-tuan dan kepada puan-puan, bukan tengah menceritakan tentang perbualan antara Nabi Musa dengan Fir'aun. Itu di antara perkara yang akan kita perincikan di dalam ayat-ayat yang mulia ini. Kita tengok Al-Imam Ibn Katsir berkata, ayat-ayat yang nanti insya-Allah kita akan pelajari adalah melengkapkan kata-kata Nabi Musa. Artinya, apa yang ada di dalam ayat ini adalah memberikan kelengkapan pada maklumat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ceritakan kepada kita. Allah menceritakan kepada kita tentang perbualan antara Nabi Musa dengan Fir'aun. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala lengkapkan informasi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ceritakan kepada kita mengenai seruan dakwah Nabi Musa kepada Fir'aun. Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita informasi yang lebih lengkap. Maksudnya adalah Nabi Musa tengah berdakwah kepada Fir'aun. Dan Nabi Musa ketika ditanya oleh Fir'aun, "Wa man Rabbul Alamin?" Siapa itu Tuhan semesta alam? Maka Nabi Musa menjawab kepada Fir'aun soalan tersebut. Fir'aun kembali bertanya kepada Nabi Musa, "Fama balul qurunil ula?" Bagaimana dengan generasi umat-umat terdahulu? Maka Nabi Musa menjawab, "Ilmuha inda Rabbi fi kitab." Bahwa yang mengetahui tentang bagaimana kesudahan orang-orang terdahulu yang mengetahui hanya Allah. Dan Allah telah menulis semua perkara itu dalam satu kitab yang kita kenal sebagai Lauh Mahfuz. Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang perbualan antara Nabi Musa dengan Fir'aun. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala mahu memberikan kepada kita, kepada tuan-tuan, kepada puan-puan, maklumat yang lebih terperinci tentang Allah. Lebih dari apa yang Nabi Musa katakan kepada Fir'aun. Kerana ini di antara bentuk yang menunjukkan Allah Subhanahu wa Ta'ala cinta kepada kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala sayang kepada kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya perintahkan kepada Nabi Musa untuk menyebutkan tentang perkara-perkara tertentu sahaja berkaitan dengan sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian berfirman kepada kita, memberikan kepada kita perincian yang lebih terperinci tentang apa yang patut kita beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita baca kembali apa yang disebutkan oleh Imam Ibn Katsir di sini. Ayat ini melengkapkan kata-kata Nabi Musa dalam menggambarkan sifat Allah ketika Nabi Musa ditanya oleh Fir'aun tentang Allah. Nabi Musa telah pun menjawab apa yang disoal oleh Fir'aun. Kemudian, di masa Allah Subhanahu wa Ta'ala tengah menceritakan kepada kita tentang kisah Nabi Musa dan Fir'aun, Allah Subhanahu wa Ta'ala tambahkan untuk kita, bukan untuk Fir'aun, untuk kita, untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk para sahabat yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacakan Al-Qur'an kepadanya, untuk tuan-tuan dan puan-puan, maklumat yang lebih terperinci tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana itulah Al-Imam Ibn Katsir berkata, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ayat sisipan. Dia berfirman,
Apa yang dimaksud dengan ayat sisipan? Artinya, Allah tengah bercerita tentang Nabi Musa dan Fir'aun. Di tengah-tengah cerita tentang Nabi Musa dan Fir'aun, Allah Subhanahu wa taala berkata-kata kepada kita. Allah berfirman kepada kita, kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan tengah bercerita tentang Nabi Musa dan Fir'aun. Kita dengar apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, dan ini firman Allah Subhanahu wa taala kepada kita, bukan tengah menceritakan tentang Nabi Musa dan Fir'aun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allazi ja'ala lakumul arda mahda wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin syatta. Dialah Allah yang telah menjadikan bumi bagi kamu sebagai hamparan, dan dia telah mengadakan bagi kamu padanya jalan-jalan lalu lalang, dan dia juga telah menurunkan hujan dari langit. Maka kami keluarkan dengannya berjenis-jenis tanaman dan buah-buahan yang berlainan keadaannya. Apa yang ada di dalam ayat ini bukan kata-kata yang diucapkan oleh Nabi Musa kepada Fir'aun, tapi firman Allah yang Allah turunkan kepada Rasulullah SAW, yang kemudian Rasulullah SAW bacakan kepada umatnya, yang kemudian sampai kepada kita, yang ia bukan bahagian dari kisah tentang Nabi Musa. Macam mana kita boleh tahu bahwa ayat ini, bahagian dalam ayat ini, bukan sesuatu yang dikatakan oleh Nabi Musa kepada Fir'aun, tapi Allah Subhanahu wa taala tengah berkata-kata kepada kita, umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kerana di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan lakum yang bermaksud kamu semua. Tentunya berbeza dengan apa yang digunakan oleh Nabi Musa ketika berkata kepada Fir'aun. Kemudian nanti terlebih lagi pada ayat yang 40, yang pada ayat yang ke-54, ayat yang ke-55 dan ayat yang ke-56, Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita tentang kejadian manusia, dan Allah Subhanahu wa taala terlebih lagi di dalam ayat yang ke-56 menyebutkan bahwa sungguh kami telah memperlihatkan kepada Fir'aun tanda-tanda kebesaran kami. Tentunya kata-kata itu mustahil diucapkan oleh Nabi Musa kepada Fir'aun. Mustahil Nabi Musa mengatakan kepada Fir'aun, sungguh kami telah memperlihatkan kepada Fir'aun tanda-tanda kebesaran kami. Jika itu bukan kata-kata Nabi Musa kepada Fir'aun, maka tepat apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir, bahwa ini adalah ayat sisipan, di mana di tengah-tengah kisah Nabi Musa dengan Fir'aun, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada kita pesan-pesan keimanan khusus untuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perincian dari apa yang Allah Subhanahu wa taala sisipkan di antara kisah-kisah Nabi Musa dan Fir'aun adalah Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Allazi ja'ala lakumul arda mahda." Dialah Allah yang telah menjadikan untuk kamu semua bumi sebagai hamparan. Allah hamparkan bumi bagi kita. Allah ciptakan bumi sebagai tempat yang luas bagi kita, di mana di bumi inilah kita tinggal, di mana di atas muka bumi inilah kita berjalan, di mana di atas bumi inilah kita rehat, dan di mana di atas bumi inilah kita mengembara, melakukan perjalanan dari satu tempat ke tempat lain, dari satu negeri ke negeri yang lain. Dan itu yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir ketika menyebutkan tentang tafsir dari bahagian pertama ayat ini, yaitu tempat tinggal untuk kamu, kamu boleh berdiri, tidur, dan mengembara di permukaannya. Wasalaka lakum fiha subula, dan dia yang menjadikan bagi kamu jalan-jalan, laluan-laluan di atas bumi.
Imam Ibnu Katsir berkata, maksudnya dia telah menjadikan bagi kamu jalan-jalan supaya kamu dapat berjalan di segenap penjuru. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Manusia yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun orang yang beriman yang hanya melihat kepada zahir apa yang dia nampak, boleh jadi akan mengatakan bahwa laluan dan jalan-jalan yang ada di bumi ini adalah laluan dan jalan-jalan yang dibuat oleh manusia. Kenapa pula Allah Subhanahu wa taala mengaku-ngaku bahwa Dia yang menjadikan bagi kamu jalan-jalan di bumi ini? Orang yang tidak beriman tentu akan menganggap bahwa jalan ini manusia yang buat. Orang yang beriman yang juga hanya melihat kepada zahir apa yang nampak dengan mata mereka juga mesti akan mengatakan, juga boleh jadi akan mengatakan bahwa manusia yang buat semua laluan jalan itu. Kenapa Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahwa Dia yang menjadikan bagi kamu jalan-jalan di bumi. Untuk kita memahami ini, tentunya kita semua tahu antara apa yang zahir dan apa hakikat yang sebenar. Apa yang manusia tengok dalam zahir boleh jadi berbeza dengan apa yang menjadi hakikat sebenar. Ketika kita misalnya mengatakan bahwa kita minum obat dan selepas kita minum obat kita rasa sehat, penyakit yang selama ini kita rasakan hilang. Maka jika kita melihat kepada zahir, kita akan beranggapan bahwa obat itulah yang telah membuat saya sehat. Tapi apa yang hakikat yang kita beriman kepadanya sebagai seorang mukmin adalah obat tidak memberikan kesembuhan kepada manusia. Obat adalah di antara usaha manusia. Obat adalah di antara perkara yang manusia lakukan karena Allah suruh kita untuk berubat. Sedangkan hakikat kesehatan dan kesembuhan semua diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita lapar, kemudian kita makan, maka kita akan rasa bahwa makanan itulah yang memberikan kepada kita rasa kenyang. Padahal kita semua tahu makanan tidak memiliki kuasa. Makanan tidak ada kuasa untuk menciptakan sesuatu. Makanan tidak memiliki kuasa untuk menciptakan rasa kenyang di dalam diri kita. Siapa yang memiliki kuasa untuk menciptakan rasa kenyang di dalam diri kita? Tentu yang memiliki kuasa hanya satu, yaitu Allah. Maka hakikat yang memberikan kenyang kepada kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Seperti Dia juga yang memberikan rasa lapar kepada kita. Makanan tidak memiliki kekuatan. Makanan tidak memiliki kuasa untuk mencipta rasa kenyang di dalam diri kita. Yang memiliki kuasa seperti yang kita beriman adalah yang satu-satunya yang ada kuasa adalah Allah Subhanahu wa taala. Jika kita paham itu, maka hakikat segala sesuatu adalah seperti itu. Hakikat segala apa yang zahir bagi kita yang sebenarnya memiliki kuasa untuk mengatur, untuk menetapkan, untuk menentukan ini dan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita nampak manusia boleh membuat jalan, maka kita akan berpikir siapa yang memberikan manusia akal untuk dia boleh berpikir tentang perkara itu. Kita orang yang beriman akan tahu bahwa yang memberikan kepada manusia kuasa akal, yang memberikan kepada manusia tenaga adalah Allah. Maka hakikat segala sesuatu akan kembali kepada Allah. Siapa yang menciptakan batu-batu yang manusia gunakan untuk membina laluan jalan itu? Manusia tidak menciptakan batu. Maka hakikatnya siapa yang memberikan kemudahan? Siapa yang mencipta benda-benda yang manusia gunakan itu? Semua diciptakan dan disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka manusia hanya mengguna pakai apa yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepadanya. Manusia hanya memanfaatkan apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tidak sepatutnya sebagai orang yang beriman kita mengaku bahwa segala ini adalah usaha dan perbuatan manusia. Hakikat yang memberikan kemudahan.
hakikat yang memberikan kuasa kepada manusia, hakikat yang menentukan. Semua itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang zahir tidak selamanya itu perkara yang sesuai dengan hakikat. Apa yang zahir bagi kita boleh jadi zahir tersebut hanya sesuatu yang nampak sebagai satu kebiasaan, di mana hakikat yang sebenarnya memberikan kemudahan, kemampuan, dan kekuasaan pada semua itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ibnu Katsir berkata di sini, maksudnya dia yang telah menjadikan bagi kamu jalan-jalan supaya kamu dapat berjalan di segenap penjuru. Kemudian, selain dari maksud yang telah kita sampaikan tadi, bahwa semua bahan yang manusia gunakan untuk membuat jalan telah pun disediakan oleh Allah. Kemampuan yang ada pada diri manusia juga diciptakan oleh Allah. Akal pikiran yang ada pada diri manusia, yang dengan akal itu manusia boleh memiliki kepandaian untuk membuat laluan jalan, itu semua juga diberikan kemudahannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Selain dari perkara itu, tentunya sebelum manusia terpikir untuk membina laluan jalan, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan banyak kepada manusia kemudahan yang lain. Ketika orang-orang terdahulu, sebelum ada laluan jalan raya seperti yang ada pada kita, mereka pun boleh berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dulu tak ada lagi laluan jalan raya antara Mekah dan Madinah. Tuan-tuan yang dah pergi haji, tuan-tuan yang dah pergi umrah, dah pergi ziarah, tuan-tuan dan puan-puan akan pergi dari Mekah ke Madinah atau dari Madinah ke Mekah melalui laluan yang cantik, di mana semua yang tuan-tuan dan puan-puan rasakan itu, ia baru wujud beberapa puluh tahun yang lalu sahaja. Artinya, pada masa Rasulullah SAW dan ratusan tahun selepas masa Rasulullah SAW, kemudahan-kemudahan itu tiada lagi ada pada umat Islam. Memang dulu pada masa kekuasaan Turki Utsmani pernah dibuat laluan kereta api dari Turki ke Madinah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi itu tentunya juga bukan terjadi pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang ratusan tahun selepas masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi pada masa yang belum lagi ada kemudahan laluan jalan seperti yang ada pada kita sekarang, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam boleh berhijrah dari Mekah ke Madinah, dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam boleh melakukan perjalanan dari Madinah ke Mekah, dan masyarakat Arab pada ketika itu mereka banyak berniaga. Masyarakat Mekah ketika datang musim panas, mereka akan pergi untuk berniaga di Syam, negeri yang pada ketika itu berada di bawah kekuasaan Rum. Dan pada musim sejuk mereka akan berniaga ke Yaman, negeri yang sebahagiannya pada ketika itu berada di bawah kekuasaan Parsi. Perjalanan tersebut itulah yang disebutkan di dalam ayat ini, wasalaka lakum fiha subula. Allah memberikan kepada kamu kemudahan laluan jalan. Maka laluan jalan tersebut tidak mesti bermaksud jalan raya yang biasa kita gunakan sekarang untuk melintas kereta di atasnya. Tapi laluan jalan maksudnya kendaraan-kendaraan yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perahu yang boleh terapung di atas air sehingga manusia boleh bermusafir dari satu pulau ke pulau yang lain tanpa ada gangguan. Manusia boleh dengan mudah terapung di atas air dengan menggunakan perahu. Itu maksud dari wasalaka lakum fiha subula. Dan di akhir ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa anzala minas sama'i ma'a, dan dia menurunkan air dari langit. Allah menurunkan hujan dari langit. Fa akhrajna bihi azwajam min nabatin syatta. Maka kami tumbuhkan dengan air hujan berbagai jenis tumbuhan. Jika kita tengok pada bahagian ayat ini, kita akan jumpa sesuatu yang
unik dalam bahasa Arab, dan ia adalah perkara yang biasa kita akan jumpai dalam banyak ayat-ayat Al-Quran. Perkara ini dalam ilmu tata bahasa Arab dinamakan sebagai al-iltifat. Apa yang dimaksud dengan al-iltifat? Al-iltifat adalah pertukaran dari satu kata nama kepada kata nama yang lain. Di bahagian permulaan ayat ini misalnya, pada bahagian yang tengah kita baca ini, Allah sebutkan perkataan wa anzala, yang bermaksud dia telah menurunkan. Wa dan anzala, dia menurunkan atau dia telah menurunkan. Kemudian dari kata nama ini, dari kata nama dia, Allah Subhanahu wa taala tukar kepada fa'akhrajna. Fa'akhrajna, yang bermaksud kami telah keluarkan. Dari perkataan dia bertukar kepada perkataan kami. Ini dalam gaya bahasa Arab dinamakan sebagai al-iltifat, pertukaran dari satu kata ganti nama kepada bentuk kata ganti nama yang lain. Dan dalam seni tata bahasa Arab, ia akan menarik hati orang yang mendengarnya sehingga dia tidak terfokus kepada satu bentuk sahaja, ia terbawa kepada bentuk-bentuk yang berbeza. Jika kita mendengar satu ungkapan ayat dengan satu irama yang sama, kita mudah bosan. Jika ia bertukar dari satu bentuk irama kepada bentuk yang lain, dari satu bentuk tata bahasa kepada bentuk tata bahasa yang berbeza, maka kita akan indah ketika kita membacanya dengan kefahaman. Perkara seperti ini akan banyak kita jumpai di dalam Al-Quran. Contoh yang paling mudah adalah ketika kita membaca surah Al-Fatihah. Pada ayat-ayat pertama surah Al-Fatihah, kita akan menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki Yaumiddin. Di mana sehingga ayat di dalam surah Al-Fatihah, Maliki Yaumiddin, Allah di situ dijadikan sebagai dia dengan namanya, nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Tapi ketika berpindah kepada ayat selepasnya, kita bertukar dengan mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Engkau sahaja ya Allah. Artinya kita bertukar dari satu bentuk kata nama dia kepada kata nama engkau. Itu yang juga terjadi pada ayat yang tengah kita pelajari ini. Allah Subhanahu wa taala gunakan perkataan kami di dalam ayat ini untuk menggantikan perkataan dia, di mana kedua-duanya tertuju kepada Allah. Dia di dalam ayat ini adalah Allah, dan kami juga di dalam ayat ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah seperti yang sering kita pelajari, banyak di dalam Al-Quran menggunakan perkataan kami, kerana perkataan kami di dalam bahasa Arab klasik adalah perkataan yang lazimnya digunakan untuk bentuk pengagungan. Raja akan menggunakan perkataan kami, seorang pemimpin akan menggunakan perkataan kami, dan Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa, dan Allah Subhanahu wa taala adalah raja segalanya. Maka Allah Subhanahu wa taala lebih layak untuk menggunakan perkataan kami. Itu berkaitan dengan pertukaran dari kata ganti nama dia kepada kata ganti nama kami. Fa akhrajna bihi azwajam min nabatin syatta. Maka kami tumbuhkan dengan air hujan itu pelbagai jenis tumbuhan. Air hujan yang turun adalah air hujan yang sama, yang menyiram tanah yang sama. Tapi dari air hujan yang sama, dari tanah yang sama, akan keluar tumbuh-tumbuhan yang menghasilkan hasil yang berbeza. Pokok durian yang ditanam di dekat pokok mangga, yang kedua-duanya disiram dengan air hujan yang sama, yang kedua-duanya tumbuh di tanah yang sama, akan mengeluarkan buah-buahan yang berbeza. Itu di antara bukti kuasa Allah Subhanahu wa taala. Meskipun ia disiram dengan air yang sama, tapi Allah Subhanahu wa taala mahu, Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk menciptakan dua perkara yang berbeza. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, ini adalah
berbagai jenis tumbuhan yang berbentuk tumbuhan dan buah-buahan. Ada tumbuh-tumbuhan yang kita makan daunnya, ada buah-buahan yang kita makan buahnya. Dan ada yang rasanya masam, ada yang manis, ada yang pahit. Serta berbagai jenis tumbuhan dan buah-buahan yang lain. Pada ayat yang ke-54, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kulu war'au an'amakum." Kulu bermaksud makanlah kamu semua. Ini juga di antara tanda bahwa ayat-ayat yang tengah kita baca ini bukan perkataan Nabi Musa yang Nabi Musa ucapkan kepada Fir'aun, tapi firman Allah kepada kita. Kerana Nabi Musa mustahil akan mengatakan, "Kulu war'au an'amakum." Makanlah kamu semua, lalu gembalakanlah binatang-binatang ternak kamu kepada Fir'aun. Dia mustahil mengucapkan kata-kata seperti itu. Ia adalah firman Allah kepada kita. Kulu, makanlah kamu semua daripadanya. Daripada apa yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kamu. War'au an'amakum. War'au, mana asal dari war'au adalah dan gembalakanlah an'amakum, binatang-binatang ternak kamu. Gembalakanlah binatang-binatang ternak kamu. Tapi dalam bahasa kita, dalam bahasa Melayu, perkataan menggembalakan binatang ternak boleh jadi kita hanya memahaminya dalam bentuk membawa binatang ternak itu ke padang. Itu maksud menggembalakan. Tapi di dalam bahasa Arab, perkataan war'au selain bermaksud dia menggembalakan, membawa binatang ternak ke padang yang penuh dengan rumput dan tanaman, ia juga memberikan maksud tujuan untuk dibawa ke sana adalah untuk memberikan makanan. Artinya, war'au an'amakum, mungkin penterjemah akan menterjemahkannya lebih terperinci dengan mengatakan, dan berilah makan kepada binatang-binatang ternak kamu. Yang sebenarnya terjemahan ini, terjemahan memberikan makan, dia tidak mewakili perkataan war'au. Sebab perkataan war'au dia bermaksud membawa binatang ternak tersebut ke padang untuk memberikan makan di sana. Sedangkan berikanlah makanan kepada binatang-binatang ternak kamu, boleh jadi bermaksud kita ambil rumput dari padang rumput dan kita berikan ke dalam binatang yang ada di tempatnya. Itu dua keadaan yang berbeza. Dan apa yang disebutkan di dalam ayat ini, perkataan war'au, ia bermaksud menggembalakan. Kulu war'au an'amakum, inna fi dzalika laayatin liulin nuha. Maka sesungguhnya di dalamnya ada banyak tanda-tanda yang membuktikan kemurahan Allah, kebesaran Allah, liulin nuha, bagi orang-orang yang berakal fikiran. Kita akan perincikan nanti apa maksud dari ulin nuha. Pada permulaan ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kulu war'au an'amakum." Yang saya terjemahkan dengan maksud makanlah dan gembalakanlah binatang-binatang ternak kamu. Yaitu sebahagiannya untuk makanan dan buah-buahan kamu, dan sebahagian lain dari tumbuh-tumbuhan yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan itu, yang disiram dengan air hujan itu adalah makanan untuk haiwan ternak, yaitu daun-daun yang hijau dan kering. Inna fi dzalika laayat. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda ataupun banyak tanda, yaitu hujah, bukti dan tanda-tanda yang menunjukkan kekuasaan Allah, keagungan Allah, kebesaran Allah, kemurahan Allah Subhanahu wa taala. Liulin nuha, bagi orang-orang yang berakal. Imam Ibnu Katsir menyebutkan yaitu orang yang berakal lurus. Semua ini menunjukkan bahwa tiada Tuhan melainkan Allah, tiada Rabb yang mencipta melainkan Dia. Tadi kita sebutkan di mukaddimah bahwa di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan beberapa ungkapan yang ungkapan-ungkapan ini sering diterjemahkan dengan maksud yang sama, itu orang-orang yang berakal. Sekurang-kurangnya ada 3 ungkapan yang berbeza. Yang pertama,
ulin nuha, seperti yang ada dalam ayat ini. Dan yang kedua adalah ulil albab, seperti yang nanti kita akan tengok di dalam Al-Quran. Dan yang ketiga adalah ulil absar. Boleh kita tengok kepada contoh-contoh dari perkataan-perkataan itu. Sila tuan-tuan dan puan-puan buka mushaf Al-Quran untuk kita tengok kepada yang pertama adalah ulul albab atau ulil albab. Perkataan ulu dengan uli adalah perkataan yang sama. Kenapa disebutkan uli? Kerana ia disebutkan selepas huruf jar, selepas preposition, iaitu perkataan li. Okey. Perkataan ulil albab boleh kita jumpai dalam banyak ayat Al-Quran. Misalnya, kita tengok pada surah Al-Baqarah ayat 269. Perkataan ulil albab ada disebutkan lebih dari 15 kali di dalam Al-Quran. Salah satunya adalah pada surah Al-Baqarah ayat 269. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman, auzubillahi minasyaitonirrajim. Yu'til hikmata may yasha. Dia memberikan al-hikmah, kebijaksanaan kepada sesiapa yang dia kehendaki. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Dan sesiapa yang diberikan kebijaksanaan, maka sungguh telah diberikan kepadanya kebaikan yang banyak. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Dan tiadalah mengambil peringatan dan pengajaran melainkan ulul albab, iaitu orang-orang yang berakal. Ulul albab diterjemahkan dengan orang-orang yang berakal. Ulun nuha ataupun ulin nuha juga diterjemahkan dengan maksud orang-orang yang berakal. Jika kedua-duanya bermaksud orang-orang yang berakal, maka apa beza antara keduanya? Kenapa tidak semua menggunakan ulin nuha? Kenapa tidak semua menggunakan ulil albab? Dan perkataan yang ketiga adalah perkataan ulil absar. Ini pun banyak disebutkan di dalam Al-Quran. Di antaranya dalam surah Ali Imran ayat 13. Surah Ali Imran ayat 13. Di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan umat Islam yang berperang melawan orang-orang musyrik. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qad kana lakum ayatun fi fi'atainil taqata." Dan sungguh telah ada bagi kamu semua satu tanda pada dua kumpulan yang bertemu di medan perang. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Satu kumpulan berperang di jalan Allah. Wa ukhra kafirah. Dan kumpulan yang satu adalah kumpulan yang kafir. Yarawnahum mislaihim ra'yal ain. Yang mereka melihat musuhnya dua kali lebih banyak bilangannya dalam pandangan mata. Wallahu yu'ayyidu binasrihi may yasha. Dan Allah memberikan bantuan dengan kemenangannya, dengan pertolongannya kepada sesiapa yang dia kehendaki. Inna fi dzalika la'ibrah. Sungguh pada perkara itu ada pengajaran. Liulil absar, bagi orang-orang yang berakal. Di sini perkataan ulil absar juga diterjemahkan dengan maksud yang sama dengan ulil nuha dan ulil albab. Jika ketiga-tiganya memiliki maksud yang sama, kenapa tidak gunakan salah satu sahaja? Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Setiap perkataan yang disebutkan di dalam Al-Quran, meskipun ia diterjemahkan dengan terjemahan yang sama, ia memiliki perbezaan mengikut kepada akar perkataan itu. Perkataan ulin nuha yang kita terjemahkan dengan maksud orang-orang yang berakal, dengan perkataan ulil albab yang juga diterjemahkan dengan maksud
orang-orang yang berakal, dan perkataan ulil absar yang juga difahami dengan maksud orang-orang yang berakal. Jika kita kembali kepada akar perkataan dari tiga perkataan ini, maka ia berasal dari tiga akar perkataan yang berbeza, yang masing-masing akan memberikan kesan pada makna yang berbeza. Sebagai contoh, yang pertama adalah ulin nuha. Perkataan an-nuha, akar perkataannya terdiri dari tiga huruf. Nun, ha, dengan ya. Nun, ha, dengan ya. Huruf nun dengan ha dengan ya adalah akar perkataan yang bermaksud melarang. Nun, ha dengan ya, akar perkataannya bermaksud melarang. Maka ulin nuha bermaksud orang yang memiliki akal fikiran, yang dengan akal fikiran tersebut dia boleh menghalang dirinya dari melakukan perkara-perkara yang tidak patut. Maka banyak di antara manusia yang dengan kecerdasan akalnya dia boleh menjangkakan perkara-perkara yang buruk yang boleh terjadi, sehingga dia boleh membuat persediaan dan persiapan agar kita tidak jatuh pada perkara-perkara yang buruk itu. Orang yang nak bermusafir, misalnya, dia boleh membuat persediaan pada perkara-perkara yang boleh memberikan kesan buruk pada dirinya, maka dia akan dengan kepandaian yang ada pada dirinya, dia akan tinggalkan perkara-perkara tertentu. Dia akan larang dirinya daripada melakukan perkara-perkara tertentu agar tidak terjatuh kepada perkara-perkara yang buruk itu. Maknanya, akal sebagian manusia adalah akal yang boleh melarang dirinya, menghalang dirinya daripada melakukan perkara-perkara yang tidak patut. Maka dalam ayat ini, inna fi dzalika la ayatin liulin nuha. Sungguhnya pada perkara itu terdapat banyak tanda bagi orang-orang yang berakal, bagi orang-orang yang memiliki akal, di mana akalnya menghalang dia daripada melakukan perkara-perkara yang tidak patut, melarang dia daripada melakukan syirik, menghalang dia daripada melakukan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Akal yang menghalang manusia daripada melakukan perkara-perkara yang tidak patut, orang yang memiliki akal seperti itu layak untuk disifatkan sebagai ulun nuha. Sedangkan perkataan yang kedua adalah ulul albab, yang berasal dari perkataan lub yang bermaksud inti. Perkataan lub yang bermaksud inti. Maka ada sebahagian manusia yang mudah untuk membuat kesimpulan tentang inti sesuatu. Sebagian dari tuan-tuan dan puan-puan mendengar satu ceramah panjang 1 jam 2 jam. Tapi dari ceramah yang panjang 1 jam 2 jam itu, tuan-tuan dan puan-puan boleh mendapatkan inti dari ceramah itu. Orang yang memiliki kepandaian untuk membuat kesimpulan tentang inti satu perkara, ia dinamakan sebagai ulil albab. Ulil albab, orang yang memiliki akal. Yang dengan akalnya itu, dia mampu untuk membuat kesimpulan dari perkara yang besar. Boleh mengetahui inti dari sesuatu. Boleh mengetahui kesimpulan dari apa yang disampaikan. Itu jenis akal yang kedua, yang Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kepada sebahagian manusia. Dan yang ketiga adalah ulil absar, yang berasal dari perkataan basar, yang bermaksud mata, pandangan. Maka yang dinamakan dengan ulil absar adalah orang yang memiliki pandangan jauh ke hadapan. Orang yang boleh membawa kita kepada masa depan yang lebih baik. Orang yang memiliki pandangan yang jauh ke depan. Dia bukan saja melihat kepada keadaan kita sekarang, tapi bagaimana menciptakan masa depan yang lebih baik. Bagaimana menciptakan masa depan yang lebih memberikan kebaikan kepada dunia dan akhirat. Itu 3 perkara yang Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran. Yang pertama, ulin nuha, seperti dalam ayat ini. Yang kedua adalah ulil albab. Yang ketiga adalah ulil absar. Yang ketiga perkataan itu diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu dengan terjemahan yang sama. Orang yang berakal fikiran. Orang yang berakal fikiran.
Tapi hakikatnya dia adalah 3 lafaz yang berbeza yang memiliki makna yang berbeza. Dan itulah jenis-jenis akal di dalam Al-Quran yang ada pada manusia. Ada akal manusia yang sifatnya adalah mengetahui perkara-perkara yang buruk sehingga dia boleh menahan dirinya ataupun orang lain daripada terjatuh pada perkara-perkara yang buruk. Ada orang yang akalnya boleh mudah untuk mengambil kesimpulan dari satu perkara yang dinamakan sebagai ulul albab. Dan ada orang yang memiliki pandangan jauh ke depan yang Allah Subhanahu wa taala gelar mereka sebagai ulul absar. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada satu soalan berkaitan dengan betulkah buah-buahan dan makanan-makanan yang disebutkan di dalam Al-Quran lebih baik untuk kita makan seperti anggur, kurma, dan ayat-ayat lain, binatang-binatang yang disebutkan dalam Al-Quran? Jawabannya tidak. Apa yang disebutkan di dalam Al-Quran adalah contoh-contoh dari kurnia yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Tidak mesti benda yang disebutkan, pokok yang disebutkan dalam Al-Quran lebih baik dibandingkan dengan yang tidak disebutkan di dalam Al-Quran. Kenapa Allah Subhanahu wa taala sebutkan buah-buahan itu di dalam Al-Quran? Ada rumman, ada inab, ada ada kurma, wa min syajaratin nakhil. Ada disebutkan dalam Al-Quran binatang unta, lembu, biri-biri. Adakah ia menunjukkan bahwa benda-benda itu lebih baik dibandingkan dengan apa yang tidak disebutkan di dalam Al-Quran? Jawabannya adalah tidak. Menyebutkan sesuatu di dalam Al-Quran tak mesti apa yang disebutkan adalah sesuatu yang lebih baik. Kerana di dalam Al-Quran juga disebutkan tentang syajarataz zakum, pokok zakum, yang merupakan pokok yang ada di dalam neraka. Tentunya ia tidak ada kebaikan bagi kita pada pokok itu. Demikian juga binatang-binatang yang disebutkan dalam Al-Quran, Allah sebutkan khinzir pun dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala sebutkan. Justru kita diperintahkan oleh Allah untuk menjauhkan diri darinya. Allah Subhanahu wa taala sebutkan sebahagian buah-buahan dan binatang-binatang tersebut di dalam Al-Quran. Yang pertama sebagai contoh sahaja. Kerana jika Allah sebutkan di dalam Al-Quran semua jenis binatang, maka Al-Quran akan bertukar dari kitab petunjuk kepada kitab yang lebih layak untuk diklasifikasikan sebagai kitab ilmu pengetahuan. Tapi bukan itu menjadi tujuan utama dari Al-Quran. Al-Quran memberikan contoh kepada kita yang dari sebahagian nama-nama yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam Al-Quran, kita manusia mengambil pengajaran pada perkara-perkara yang lain. Tanpa kita menutup bahwa pada buah-buahan yang Allah sebutkan dalam Al-Quran ada kebaikannya. Tapi ia tidak mesti bermaksud hanya yang disebutkan dalam Al-Quran itu buah-buah yang baik, sementara buah-buah yang tidak disebutkan di dalam Al-Quran adalah buah yang tidak baik. Semua rizki dari Allah, semua kurnia dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Bahkan bukan menjadi satu perkara yang kita katakan makanan sunnah jika nama buah ataupun nama binatang tersebut disebutkan di dalam Al-Quran. Kerana ada benda-benda yang haram juga disebutkan di dalam Al-Quran. Sehingga perincian tentang sesuatu mendapatkan nilai sunnah ataupun tidak, ianya diperincikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang ke-55 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Ini nyata bahwa ia bukan kata-kata Nabi Musa kepada Fir'aun. Mustahil Nabi Musa mengatakan kepada Fir'aun, dari bumilah kami ciptakan kamu, ke dalamnya kami mengembalikan kamu. Mustahil Musa mengatakan itu kepada Fir'aun. Kerana ini adalah kata-kata Allah, firman Allah kepada manusia. Maka ini adalah firman Allah kepada kita. Allah berkata-kata kepada kita, Allah berfirman kepada kita. Minha khalaqnakum, darinya kami ciptakan kamu. Wa fiha nu'idukum,
dan kepadanya kami mengembalikan kamu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, dan daripadanya pula kami akan mengeluarkan kamu satu ketika nanti, yaitu pada hari kiamat. Ini yang tadi kita sebutkan di dalam muqaddimah. Adakah kita semua manusia dicipta dari tanah? Imam Ibnu Katsir sebutkan bahwa yang dicipta dari tanah adalah Adam, yang dibentuk dari tanah adalah Adam. Sedangkan anak cucu Adam Allah Subhanahu wa taala ciptakan dalam kejadian seperti yang kita dah ketahui. Bagaimana proses terciptanya manusia di dalam rahim ibu, itulah kejadian manusia, kejadian anak-anak Adam. Adapun yang diciptakan dari tanah adalah asal kejadian manusia, yaitu Adam. Seperti yang Rasulullah SAW katakan, kullukum li Adam, kamu semua kembali kepada bapa kamu, yaitu Adam. Wa Adam min turab, dan Adam diciptakan dari tanah. Maka yang diciptakan dari tanah adalah Adam. Seperti yang Al-Imam Ibnu Katsir kongsikan kepada kita di sini, minha khalaqnakum, dari bumi inilah kami menciptakan kamu, yaitu dari bumi permulaan kejadian manusia. Kerana sesungguhnya nenek moyang kamu, yaitu Adam, diciptakan dari tanah. Wa fiha nu'idukum, dan kepadanya kami mengembalikan kamu. Maksudnya kamu akan dikembalikan ke bumi apabila kamu mati dan kamu akan binasa di dalamnya. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, dan daripadanya kami akan mengeluarkan kamu pada masa yang lain. Al-Imam Ibnu Katsir, seperti dalam nota yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan, menyebutkan satu hadis yang diriwayatkan oleh Ashabus Sunan. Yang dimaksud dengan Ashabus Sunan adalah para ulama yang menghimpunkan hadis dalam kitab-kitab yang dikenal sebagai kitab-kitab sunnah, yaitu Al-Imam At-Tirmizi, Abu Daud, Ibnu Majah, An-Nasai. Mereka ini yang dikenal sebagai Ashabus Sunan, para penghimpun sunnah Nabi SAW. Abu Daud, At-Tirmizi, Ibnu Majah, dan Al-Imam An-Nasai. Al-Imam Ibnu Katsir kongsikan kepada kita bahwa pernah satu hari Rasulullah SAW ketika berada dalam majlis mengebumikan jenazah. Selepas jenazah dimasukkan ke dalam tanah dan tanah ditutupkan ke dalam liang kubur tersebut, Rasulullah SAW mengambil satu genggam tanah, kemudian membacakan ayat ini, membacakan sedikit demi sedikit ayat ini, bermula dari firman Allah Subhanahu wa taala, minha khalaqnakum. Rasulullah SAW ambil dengan menggunakan tangannya satu genggam tanah dan diletakkan di dalam tanah perkuburan itu, di dalam liang kubur itu. Wa fiha nu'idukum, kemudian Rasulullah melakukan perkara yang sama, dan wa minha nukhrijukum taratan ukhra, Rasulullah SAW melakukan perkara yang sama. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ia mengajarkan kepada kita bahwa Rasulullah SAW sentiasa mengkaitkan antara ayat-ayat Al-Quran dengan realiti kehidupan kita. Ketika kita dikebumikan, maka itulah keadaan di mana kita dikembalikan di tanah. Dan kita yakin bahwa satu ketika nanti kita akan dibangkitkan darinya, sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat yang lain, yauma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi wa tazunnuna illa bistum illa qalila, yaitu pada hari dia menyeru kamu. Hari kiamat nanti Allah menyeru manusia untuk dibangkitkan, lalu kamu menyambut seruannya. Ketika dibangkitkan, kita semua akan bangkit menyambut seruan Allah Subhanahu wa taala. Wa tazunnuna illa bistum illa qalila, dan kamu menyangka bahwa kamu tidak tinggal melainkan sekejap saja. Padahal di alam kubur boleh jadi beratus-ratus tahun, beribu-ribu tahun manusia hidup di alam kubur. Tapi ketika dibangkitkan nanti, manusia akan rasakan bahwa
kehidupan di dunia hanya sekejap, kehidupan di alam kubur hanya sekejap. Juga jika dibandingkan dengan kehidupan di akhirat yang berkekalan. Dan ayat yang terakhir, walaqad arainahu ayatina kullaha fakadzdzaba wa aba. Dan demi sesungguhnya kami telah menunjukkan kepadanya, kepada Fir'aun, segala tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan kami. Lalu pada ketika itu dia mendustakan dan enggan untuk beriman. Yang dimaksud dengan dia ialah Fir'aun. Artinya walaqad arainahu. Sungguh kami telah memperlihatkan kepadanya. Yang dimaksud dengannya ataupun dia dalam ayat ini adalah Fir'aun. Bahwa telah ditetapkan kepadanya hujjah. Artinya Allah telah mengutus Nabi Musa dan telah menyampaikan dakwah kepadanya. Tanda-tanda dan dalil yang menunjukkan kekuasaan Allah. Mukjizat Nabi Musa telah pun diperlihatkan kepada Fir'aun. Sehingga dia menyaksikan dengan matanya sendiri. Walau bagaimanapun dia mendustakannya dan menolaknya dengan menentang dan melampaui batas. Sama seperti yang Allah sebutkan di dalam ayat yang lain, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulma wa uluwa. Dan mereka mengingkarinya disebabkan kezaliman dan kesombongan mereka. Padahal hati mereka percaya. Hati Fir'aun percaya akan kebenaran Nabi Musa. Tapi kesombongan dan keingkaran mengalahkan hati yang percaya. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Maka perhatikanlah, lihatlah bagaimana kesudahan orang-orang yang melakukan kerusakan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini ayat yang ke-53 sehingga ayat yang ke-56 dari surah Thaha. Semoga dari ayat-ayat tadi ada manfaat kebaikan yang boleh kita dapatkan. Banyak pengajaran yang tadi kita dah sebutkan. Di antaranya adalah hanya Allah yang berkuasa untuk mencipta. Maka kerana itulah hanya Allah yang layak untuk kita sembah. Apa yang kita saksikan sekarang, tiada satu pun yang ada pada kehidupan kita diciptakan oleh Fir'aun. Fir'aun yang dulu mengaku Tuhan, yang meminta untuk rakyatnya untuk menyembah dirinya. Apa yang Fir'aun dulu buat, sudah tidak kita gunakan dalam kehidupan kita. Sehari-hari tidak memberikan kesan apapun Fir'aun kepada kita. Tapi yang menciptakan bagi kita segala apa kemudahan yang kita gunakan dalam keseharian kita adalah Allah, atau apa yang manusia buat dan manusia cipta hakikatnya adalah kemudahan yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Maka yang patut untuk kita beriman kepadanya adalah Allah, yang patut untuk kita menghambakan diri kepadanya adalah Allah. Kemudian pengajaran yang kedua, kehidupan dan kematian adalah di antara kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dari tanah Allah Subhanahu wa taala menciptakan asal manusia, dan kepada tanah manusia akan dikembalikan oleh Allah. Dan satu ketika nanti Allah akan bangkitkan kembali manusia dari dalam tanah. Kehidupan dan kematian adalah kekuasaan Allah agar kita beriman dan percaya kepadanya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, ini yang boleh kita kongsikan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga ada manfaat, ada kebaikan dari apa yang kita pelajari. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi